Takhuk nini bumung tamo kha? Naranjan Tripura. Kami khe bo jaga? Modontola. Tini je khoroksa je patient phaimani, obo nini tamo kwlai? Ani bwsa. Tamo wngmani bo? Ang saimaya, kamo singke ba current short wngwi thangkha. Ang nogo se bo. Bahai khe short nangkha obo current? Ang siya bo, omo hai wngkha. Ang tabukno Moinama se kam khaio, oro se phaio ang oro. Hingke nogo sab sab tongmani aphuru? Abo kwrwi bwrwi masa tongo, tei 11 bosorni masa tongo, 4 bosorni masa tongo, bwrwi masa. Hingke bini nok, aphuru nogo je borok tongnai rok, borok khe nukjak da? Ang cherai don bo simi nukha ang kwrwi, cherai don. Hingke tabuk khe nwng puila phai nwng bo hai obostha phai nuk phaikha nwng? O, kunu sas se kwrwi kha phai nai mano. Hingke tamo uansuk nwng mane lama o da omo hai khe thwima kwlai khe na oro sok pai thwimani kwlai kha? O, thwima khai wngkha ta. Oro lama de thwikha bo ang sasuk mai ta ang bo. Chwraini bumung tamo? Samsung Tripura. Boyos bwswk wngno chwraini? 13 bosor. Obo hospital obo? Ha? Obo hospital obo? Mota Dumusara, Mono. Mono hospital. Chini khe to Dumusara se kwlaio. Hingke norok Dumasar hospital tongwi norok Dumasar twlangyawi tangwi oro direct tukha? Oro khai kaisa dogon lab hamjani khe ta. Hambai. Nobin Tripura. O, tam patimung mani dak je chwrai khoroksa je phai je oro serious obostha je admitting khaimani. Tamo mani o patimung? Obo nogo bo ating line lajak, borok paikhana o ating line lajak current ni. O current hook line lamani o jaga o current short wngwi bo thwikha ta. Tabuk tamo thwijak, thwikha? Thwikha hino sai rwkha doctor. Koi bosor ni chwrai obo? Mane 10-12 bosor ni chwrai. Hingke bini kami khe bo jaga? Bini kami South Dumasara Motonpara. Hingke Dumasara sak nai nogo bono twlang jakha da? Bono twlang maliya, waisa direct Munu twi thwikha. Oro twlang ya, direct Munu twi thwikha. Hingke tabuk doctor rok tabuk bono thik mote chikitsa rok khai da tong? Thik mote bono naikha. Bono joto, joto porikha khai naikha. Saline ri naikha. Wngya. Koita digi rogo current short tongmani? Emne phorongni 9ta rok, 9ta rok baji khna. 8ta rok, 9ta rok. Hingke current short wngma logi logi da bono tujakha? Current short wngmani logi logi no chwngbo thalik rutugwi phaimani, obo khai bini boyong kwlaio. Thalik rutugwi phaijakmani siya chwng. Hingke borok buma chirigwi kapma khnakha, hingke chwng loge loge no phaikha. Phainai phaimani se khuak khuak chongwi tongkha paran sogwi. Hingke hor rok mwswng laiwi, kutung rok khaikha, deha rok malis khaikha. Khaimani kunu kichu khe phailiya. Hingke khobra khobri khailaiwi. Abo bini auto driver bini kakano. Wansa. Hingke bini banai no najak. Hingke thwima hingke oro twi da thwi na lama no thwikha? Mane chwng bwkha bisas wngya ni karonwi chwng hospital o twi phaikha. Hingke doctor sai rwkha thwikha hinwi medical khai naikha bo, treatment khai naikha. Khaimani pore bo thwikha hinwi sai rwkha. Tabuk bo doctor bono treatment khai tong tabuk? O doctor ni bumung le saimaya. Chwraini bumung tamo? Chwraini bumung khe Santanu Tripura. Hingke nwng khe bini tamo kwlai? Bini khe ang kaka kwlaio. Bini kaka na. Hingke kami khe boro wngkha? Kami Modonpara. Hambai. তিন চারজন মানুষ, একটা বাচ্চা, বা তারা বলছিল যে ধুমাছড়া থেকে এসছে। তারা বলছিল যে কারেন্টে লেগে গেছে আর কি। তো আসার পর আমি বাচ্চাটাকে অ্যাটেন্ড করি। অ্যাটেন্ড করার পর বাচ্চাটাকে মৃত পাই আর কি। তো এখন ধুমাছড়া পুলিশ স্টেশনকে জানানো হয়েছে, তারা এসে বাকিটা তদন্ত করবে। বয়স কত হইব বাচ্চাটার? অ্যাপ্রক্সিমেটলি 9-10 হবে। নাম হচ্ছে শান্তনু ত্রিপুরা। উনি কি বাড়িতে মারা গেছে না হসপিটালে এসে মারা গেছে? এটা তো বলতে পারছি না, কিন্তু আমি মৃত হিসাবে পেয়েছি আমার হসপিটালে। এখন উনি কই আছেন? এখন আপাতত আমরা রুমে রেখেছি, পুলিশকে খবর দেওয়া হয়েছে, পুলিশ এসে বাকিটা করবে। স্যার, আপনার পরিচয়টা একটু। আমি মেডিকেল অফিসার মনুঘাট সিএইচসি। ঠিক আছে।